June thla ning 28 zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Zan fatin The Chinland Information page thawngchimnak a ra ngai tawntu Chin mipi nan umnak cu nan dam lai tiah ka ruah i tuzan zong zan dang bantuk tein Chinram thawngpang theih khawh awk le langhter awk a ṭhami le chim awk ṭhami tete kha ka van langhter ṭhan lai i Kanan lei siseh cun Khampathlei i thil a cangmi tete zong kha langhter khawh le chim khawh kan i zuam lai. Cu ve bantukin Thantlang khuachung sac ralhrang cawlcang ning le dirhmun pawl kha tuzaan zong langhter awk ṭhami le chim awk ṭhami pawl kha chim khawh le langhter khawh kan i zuam ṭhan lai i Zan fatin The Chinland Information thazaang ka pe tawntu, zan fatin The Chinland Information thawngpang rak ngai tawntu Chin mipi nan umnak cio ah nan dam cio lai tiah ka ruah i nifatin kan Chinram thawngpang, kan Laitlang thawngpang he a chia chin lengmang i mipi zong nan tuar ngaingai. Mipi zong nan tuar ngai timi thawng kan theih. Cun kan mipi lei zong zei ka ti la nan ning le nan lok nan nan inn le nan lo tete a rawkmi tete zong thawngpang ka thei ka vei tikah ka lung an um hrimhrim lo. Asinain dothlennak kan tuah lio si caah hi bantuk cu um phung pei si ko cu timi tu in khan keimah keimah zong keimah le keimah hi kaa hnem tawn i Chin mipi zong tuzaan ah sawm le ca kan duhmi hna cu atu lio ah ralkap kan ralkap hna zong an nunnak a liam. Cu ve bantukin mipi nan inn le nan lo zong a rawk ko. Mipi lei zong nunnak a liammi le thimi tete zong an um timi thawngpang kan theih. Hi bantuk thawngpang vialte hi zakatela lungzornak ah i lak hlah u law hmailei ah kan ral kan teinak tu ah a cang lai i Hi thisen vialte hi hmailei ah ka lan hi a van chia pah rua ka ti. Ngei kho tu kha rak i zuam u la. Alright, tuchun kan Laitlang kan Chinram dirhmun cu mipi nih nan thei cio i Kalay Laitlang hmun cheukhat ah Sac ralhrang nih bom an thlak, fak tuk in bom an thlak. Cun thlanglei Kanan, Khampat he a naite a ummi Kanan lei ah sac ralhrang nih fak tuk in jet fighter zong nih bom an thlak i mipi zeikatila a tuar cia tu thiam ko hna usih timi kha ca kan duhmi hna a si. Thawngpang chung kan luh hlan ah van langhter ta ka duhmi cu Zeidah a si ti ahcun atu lio kan dirhmun nan theih i nifatin Laitlang ah Chinram ah jet fighter le withdraw ti pawl rak kai i a duhnak hmun paoh bom a thlak caah khan Laimi Chinmi hna nan umnak cio in ralring te um cio ding le fimkhur te um cio ding in ca zong kan van i duh hna. Atu lio kan dirhmun cu nan theih. Ralhrang nih duh poah ah a duhnak poah ah bom a thlak i bom i a kan doh, a kan kah. Le tutan ralhrang nih bom i a kan kah kan dohmi hi zeidang si loin mipi kha pressure an pek hna i mipi le ralkap zong pressure a pekmi hna a si. Mipi ralkap si hna seh, mipi Chin mipi si hna seh, an lungdong sehlaw an mipi ralkap hin dirkam ti hna hlah sehlaw, an ralkap pawl hin support ti hna hlah sehlaw, tangka thaw ti hna hlah sehlaw, hriam hi chia cang ti hna seh tiin sac ralhrang nih thluak an hmanmi si. Le zei nan lung a dong khawhnak ding caah mipi nan lung dong a dong khawhnak ding caah le kan ralkap hna an lung an lung dong khawhnak ding caah Zack Fighter Withdraw in cung le hmun kip ka kip in ralhrang nih bom a thlak i a kami hin si. Le tutan hi ralhrang timhtuahnak le ralhrang cawlcang ning hi ka zakatila a lung kan tlinter sual ahcun okay zakatila kan tei thai la. Le kan tai hlah seh ti kan duh ahcun atu lio ralhrang nih a kan ṭhiphuaimi a kan ṭhiphaimi ti ko selaw kan lungdong ding in bom a thlakmi tete zong he zakatila zeirel piak lem loin kan um i Rakhan mipi bantukin Arakan ram khi an mipi an kan cip bak. Jet fighter le ṭhual nih tluk bawm a thlak hna zong an kan cip i. an ralkap hna nih an rian an rian an ṭuan i mipi nih an rian an ṭuan ve caah Rakhan nih tu ah hmun tampi ralhrang umnak an lak khi si. Le kan nih Laimi Chinmi cu kan puainak cu a awl Kalay Kale lei hei ti Tamu hei ti cun Laitlang lei zong si ko seh Chinram chungah kan mipi nih dawh kan ralkap cungah nawl kan nei tuk cu. Kan duh caan ah kap hlah u, kan duh caan ah kap pung kan ti hna kan ralkap pawl kanmah nih control kan tim hna cu. Mipi an zoh hna tikah zeidah kan tuah la timi kan ralkap hna nih an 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 i laklawh dih. An i laklawh dih. Mipi awka he le an ngei pah. Amah nih le ral do an duh ṭung. Zei si poah ah mipi lei tu nih a ṭhatnak tu khua ruat kho zuam hna usih timi kha tu na chimchih ka van duhmi a si. Lai Zack fighter le ṭhawl hin pehzul in bom a thlak caah fimkhur te um timi ka chim ka van duh. I mah kong hei pi tlan van pe chap ka duhmi cu tuchun Hakha peng kan ti la maw Zokhua peng Zokhua peng ah SSC ralhrang nih bom a thlak ṭhan i Pathian ṭha mipi lei an him i mipi lei an him. Inn belte kha cu pakhat kha fak ngai in a rawk i zeisi poah tuchun Zokhua peng ah Bomb thlaknak in inn a rawkmi chungkhar an ngaihchiatnak hrawmpi hna usih law, a si kho ahcun a hlei in Zokhua peng ram thumnak ummi nan si ah cun ka khua bomb a thlaknak in inn a rawkmi khua hna zong ram thumnak ummi nan si ah nan si khua tawk tein nan kut sam cio law an inn zong sak ṭhan khawh ding in nan ngeihmi chaw le va zong in ra zuan hnawh cio u. Atu lio kan dirhmun ah cu kan ngaihchiatnak kan hrawm caan a cu i hmunkhat ah kan dirṭi caan, kan ṭanṭi caan a cu timi kha tuzaan ah mipi sinah ca le chimchih ka van duhmi a si. Zei si poah kan dirhmun cu khakha si ko le. Tuzaan thawngpang kan ruah ding he Thantlang le Khampat lei kha tam deuh cu si lai i thlanglei CB CPU Chin Brotherhood pawl kahdohnak an kalpimi kong he pehtlai in thawngpang fiang ṭha tein ka la kho lo caah hin kong cu ka chim lem lo. A ruang cu ka lei khi annih khi phone line ti paoh um huaha lo an phi ngai caah pehtlaih an har ngai. I zei si poah ah chaklei kong lawng hin thawngpang kan thanh ko lai i chim awk ṭhami kha kan chim lai i E kha thawngpang chung ah ngai kan luh hlan ah mipi sinah van chim rih ka duh zeidah si ti ahcun American ram te pawl te Australia, Canada, Denmark, Norway etc. Van zoh law an ralkap hna an upat hna ning le an ralkap hna an dawt hna ning maw? Ram a vengtu an si, mipi a kan vengtu an si timi an a fiang i miphun dang nih cun an ralkap hna i an dawt tuk hna i an upat tuk hna. Kannih Chinmi cheukhat Chinmi dihlak nan si lo, Laimi dihlak nan si lo. Kannih Chinmi Laimi cu kan ralkap hna an tuah ding tiang kan cawnpiak hna. Ka ral raltuk kong zong kan cawnpiak hna, raltuk lo kong zong kan cawnpiak hna. Kanmah duhning in cawlcang hna seh kan ti hna. Kanmah nih le raltuk kong zeihmanh kan thei fawn lo. Kanmah nih le ral kan tuk fawn lo. Kan ralkap hna zei kan rel hna, hna lo ning le kan ralkap hna an sualnak le an palnak kan chimmi zoh tikah lung a fah. Meh Aung Hlaing kan doh, ralhrang kan doh. Ralhrang nakin dawh kan ralkap hna sualnak kan kawl dih i kan ralkap hna sualnak kan chim duh cu a fak bak aw. Chim lo te mu. A fak bak aw. Kan ralkap hna thazaang petu si loin kan ralkap hna a dirkamtu si loin dawh kan ralkap hna a soisel tuk le kan ralkap hna thachiatnak rumro in bia kaa chim aw a chim a holmi le ca ṭialmi kan tam tuk cu. Atu lio i Falam kan unau cheukhat Falam dihlak nan si lo cheukhat private in Facebook ai tuami nan si ah media rianṭuanmi nan si ah nan caṭialmi te ka zoh tikah ka lung khi nan dong. Cun Lai holh a hmangmi mifim pipi ka timi hna zong tu lio nan bia chim tete ka ngei le nan caṭial te ka zoh tikah khi ka lung bak khi a dong. Zeitin hme kan ral hin kan tei khawh lai timi lung hi ka kan ni kan ruah lio ah zeitindah kan ral hin kan sung khawh lai i zeitindah sung sungnak hin kan hmu khawh lai timi bia phun do bia nan chim cu lai kan lai mifim le media pawl. Tuzang lei kan unau nu pakhat caṭialmi le bang cu a min hin ka langhter te lai a caan zat tikah ka zau ziar rih. Zeitindah ca a ṭial tiah cu CNA nih atu tiang bak ah maw Falam khuachung thilri an fir dih. Falam peng thilri an fir dih timi hna online chuah tu tiang an ṭial rih le an langhter rih ko cu. Zei bantuk ruahnak hme Laimi nih kan nei. Nan lungthin tak in dothlennak hin nan rak i tel lo ti cu a fiang. Kha bantuk minung pawl kha hmailei minung a ngai zong nan chuak kho lai lo. Nan mui de zo ah ca ai daw pa mi nan lo pumra ṭha pa mi nan lo mifim ngai cu nan lo nai. Nan thinlung to thlam thla thlamual a lo cu thlamual he nan thinlung ai khat. Hin tluk in kan ralkap hna nih nunnak an pek cu ma ram an veng. An sam hman i met man lo in khol hman i khol man lo in rawl hman ṭha ṭhi ei ei thiam lo in ramtang ah ral an ral kan ral a kan ven piak i an do cu ma lu ah to. Kan ṭhu hmun in kan umnak cio i a hlei in miphun dang ram ah ral a zammi kan ram a ṭha lo kan ram a chia ti ruang in dothlennak ah i tel ngam ṭung lo in a zammi pu nan umnak hmun in sian i chiatnak nan chim hi ralhrang kan tei lai maw a tei kan tei lai a tei dan tu hi lam tampi a um i zei bantuk lam in dah teinak kan hmu te lai tim cu ka thei lo. Chin mipi kum kum dang ralhrang nih kan ukmi nakin tutan kan dothlennak ah zeiti phun dah kan tei la tim cu ka thei lo. Asinain hin kan dothlennak in kan tei tikah zei bantuk in dah kan tei la tim cu ka thei lo. Kan tei lai. A teinak lam tu zeitin dah kan kan pul le kan kawlpi ti la kan kalpi ti la cu ka thei lo. Kan tei lai. Kha bantuk in ca a ṭialmi CNA thil fir a putu hna Falam thilri a kan fir piak dih cucu a kan tu piak ralhrang duh Ken channel line he tuzan he van chia pa le nang ka theithiam lai tiah kan nawl hna. Tu ko a ṭha cang lai ti ko a fiang cang ko lai ti ka ruah. Hin tluk in kan ral zeitin dah kan tei kho lai ti lio ah CNA chiatnak le CNA soiselnak rumro a chimmi Chin miphun Laimi aa timi a hlei in Falam kan unau pawl ra zau te o. Meng hlan in kan tei lai maw tiah kan tei lai. A tei dan lam tu a um te lai. Zeiti phun dah kan tei lai timi cu ka thei lo. Pathian nih teinak kan pek hrimhrim lai. Kan thisen man hi a fale Khrihfa kan si i kan ral miphun dang kan ram cia lila kan thattu ralhrang kan tei ti lai. A tei dan lam tu cu ka thei lo zeitin dah kan tei lai timi belte cu mu. CNA sinah seh, CDF sinah seh, CC ralkap nunnak pek in chungkhar unau sahlawh kaltak in khua chuahtak in ramtang ah nunnak pek cu mai raldo cu mai mi hna chiatnak le an salo ning fir a putu a dotu vialte hna he The Chinland Information kan chinchia hna i nang ka chinchia ve ko lai. The Chinland Information lawng ka si lo i tampi nih na chinchia hna i na hngal hna. Nan hmanthlak kan ngei, nan Facebook page kan ngei, nan khua kan theih. Kan ralkap hna thisen zeirel loin ram caah nunnak pek in ral a do cuahmah mi CNA a dotu online chuah social tu hna hi ningkhat khat cu nan ralzamnak hmunhma nuam te lawlaw se kan ni harnak kan ton cuahmah lio i nuam te khua sami le online chungah du te du pawi a hawlmi pawl hi kan ram a ṭhat tikah ni ni khat cu kan ram ah nan ra tlung ve te lai. Cu tikah atu i nan ṭanmi SSC ralhrang Kawl cozah nan timi nan cozah chiapi Kawl ralhrang he ningkhat khat cu Chinram i an tlau te lai. An tlau tikah ṭantu nan ngei te lai lo i zei thil dah nan ton ve te lai timi hi nan hngal lo. Nikhat khat cu nan cuang tlung ve te lai. Online chung kha kan ralkap thazaang darnak kha ra chim u. Nan duh tawk in kan ralkap kha fir ra pu hna u. Nan duh tawk in kan ralkap sualnak kha online chung ra au law ra chim ko. Puai lo. Ning khat khat cu na ka a pit caan a phan ve te lai. Nan fim ko ahcun mah bantuk bia hi online chung a au ngam ding la chim ngam ding nan si lo. Kan ralkap hna thisen hi zeirel lo in bia nan chim ngamnak ding lam ka thei lo. Nan fim ko ahcun kan ralkap hna sualnak sualpu le firpu pawl hi mah bantuk bia hi online chung nan chim ngamnak ding ka thei lo. Hi nan chimmi bia vial bia vialte hi nan cungah tlung te ding lawng te si. Rak hngal lo. Nan thi lo ahcun kan Chinram nan phan caan um te lai. Singapore um in nan um peng la lo. Malaysia um in nan um peng la lo. CNA CDF a soisel tu hna hin tam deuh cu ram hnihnak ah a ralzam mi nan si. Kan ram a ṭha lo ti ruangah Singapore, Malaysia, Malaysia te pawl maw India ram te pawl ah ti Japan, Korea ti pawl ah um mi nan si. Nikhat khat cu kan ram ah nan tlung ve te lai. Nan ka he pit caan a phan ve te lai. Nan duh tawk in khan kan ralkap hna soisel ko hna u. Atu i CNA fir a putu CNA chiatnak le ṭhatlonak le te viet long te i online chungah a khuangpitu le a aupitu hna he pakhat hnu pakhat in the Chinland Information nih tate proof evidence langter in ti hna ning la a langter kho ding mi pakhat hmanh an um lo. CNA a soiseltu, CNA a dodaltu, CNA fir a putu hna media private media pawl cheukhat le private Facebook account timeline ah a ṭialmi pawl Laimi kan siah, Hakha kan siah, Falam kan siah, Tidim kan siah nan chimmi pawl hin tette van langhter tuam pakhat te te in ti hna ning law a langhter kho tette a langhter kho dingmi Chinmi chungah nan zakhat ah pakhat bak nan um la lo. Tette ṭhau nan man in nan ngei lo. Nanmah chungkhar kong hmanh na buai kho lo. Nang kong hmanh na buai kho lo. Lo do ramdang ah nan zam cu. Ram hnihnak nan zam cu. Miphun dang ah sal rian nan va ṭuan cu. Kha pawl nih ka daw Laitlang i kan ralkap caah kan ralkap hna ral do cuahmah mi. Atu tiang ka ti cu hlan nan chimmi cu okay a dih cang pawi lo. Atu tiang tuchun tiang bak dawh CNA ṭhat lo na nan aupi cu. Nan ka a pit caan ca phan ve te lai. Hin tluk in kan ralkap hna zeiti dan him kho lai i dam bu tein zeitin dah teinak kan hmuh piak kho lai tiin thlacam mi nih kan cam, tangka kawl mi nih kan kawl, hriamnam ca a zel mi le a au mi nih kan au kan phuan lio i nannih nih nan umnak hmunhma mah ram ca hma dothlennak a tuang ngam lomi mah miphun le ram a zam takmi mah khua le ram a zam takmi cheukhat nih dawh online chung i CNA hna fir nan pu hna cu pallang CNA pallang nan chim cu SSC ralhrang chim sualnak le palnak chim awk hin vialte a tammi zei ruangah dah kan ralkap hna na miphun lila a simi Khrih zongah unau a simi nan soisel hna nan dodal hna cu nan cawng zei sualnak dah an tuah. Atu lawlaw seh a dik. Chin mipi tampi nih dothlennak ah kar an hlan cuahmah lio ah siseh, Chin hriamtlai CC ralkap nih nunnak pek in ral an do cuahmah lio ah nuam huar in aw sac ralhrang he a um ṭimi Laimi Chinmi hna nan nuamnak khi a sau te la lo ra zak ra hngak te u. Nan pu bantuk in nan tlaimi, nan pa bantuk in nan tlaimi rul, rul sivai, ralhrang khi kan Chinram in ningkhat khat cu an tlau caan a phan te lai i ka pu, ka pa tiin au ding nan ngei lo caan a phan te lai i bochan ding dang nan ngei lo caan, nan bochan ding nan ngei lo caan a phan te lai. Atu hi aw ka pa hin tluk thisen pek le nunnak pek le chaw le va dih in dothlennak kan tuah lio aw sac ralhrang sinah nuam hur tein a ummi hna kan miphun kan Lai hritlai dalan nan si. Na kan pho pian tak. Ralhrang thazaang nan pek. Nan caan a phan ve te lai. Atu lio i mitthli tla mitthli a thla cammi kan mipi hna kan ram ca an mitthli a luangmi hi a di caan um te lai i nuamnak an tawn nuamnak ni le caan an phan ve te lai. Kan mipi hna nih nuamnak ni le caan an phak tikah atu i sac ralhrang lei a ṭangmi ai nuammi pawl hi na mitthli a tlak caan a phan ve te lai. The Chinland Information hi dothlennak a dih tiang ka dam lam dam lo ka thei lo Pathian kut lawng a um. Ka bia hi a tak ah a tlung te lai. Rak hngak u. Mah miphun ram caah miphun caah mitthli he thla an cam lio ah chaw le va an pek lio ah Ral an tuk lio ah mah chungkhar nuamnak ding men le mah khua chung nuamnak ding men i mah miphun a pho pian takmi miphun dang he a pehtlaimi Laimi, Chinmi, Khrihfa timi hna ningkhat khat cu nan caan a phan ve te lai i Na mitthli a tlak caan a phan ve te lai. Khim tein kha rawl kha ra ei rih ko u. Nan hmu kho chung tangka kha ra hmu ko u. Kan mipi kan ralkap thisen kha nuam tein kha lentecelnak kha ra hmang rih ko u. Kan mipi an tuarnak mitthli hi nan mitthli ah a tla te la donghnak ahcun nan zum lo cu ra hngak te u. The Chinland Information bia ka chim sawh bal lo. Hriamtlai chung zongah an an hngal tukmi mipi zei a rel huaha lomi mah pengtlang cung lawngah a dirmi hriamtlai phu zong zoh an min a chia thluahmah kum nga chungah zoh an ralkap zong an tla an tlau thluahmah an an zam thluahmah an hruaitu zong a hawt zeitindah ka hruai hna lai timi an lung vai vuan dih cang zei ruangah an lungthin a ṭhat lo caah a si. Mah pengtlang, mah khua, mah ram hlawknak ding ca lawng rian a ṭuanmi pawl cu atu ah umnak hmunhma hma ṭha ti an ngei ti hna lo hi. Cu ve bantuk in atu lio i kan ralkap hna nih nunnak pek in ram ca dothlennak an tuah cuahmah lio ah nuam huar in Thuhmun in kan ralkap hna a soiseltu, a thangchiattu, fir a putu nan theih ve te lai. Falam khua chung le Falam peng ah ralhrang nih nu an tuaitam mi hna le tangka an chut mi hna le thil an firmi pawl kha chim awk nan ngei lo maw ziah? Atu ah Falam peng Falam pawng ah ralhrang mipi ralkap zong um ti ṭung lo. Nan pu me Aung Hlan lawng pe um ko cu. Ralhrang lawng pe um ko cu. Ralhrang tuahsernak chiatnak vialte kha chim awk nan thei lo maw? Nan ning te a zak lo maw? Nan thling te a zak lo maw? Nan thling te a za lo maw? Minung nan si ve ko lo maw? Zarhpi ning cu hei chat tiin Pathian cu nan thangṭhat nan i ṭam. Bible cu nan ken. Nan lawi. Khoi sian e chiatnak zeidah ka ṭial la ti nan tuak. Nanmah nanmah daw nan thang nan chia cu nanmah nanmah daw nan zuar cu. Li in daw nan paw nan cawm cu. Ngai lo sia cu ṭha tein bawm hal ding an si ko. Thil a fir lomi CNA thil a fir lomi nan firtermi nak na in nanmah kha mifir deuh nan si. Nan tangka kha black lawng te si kha lihchimnak in nan hmumi lihchimnak in nan hmumi Facebook in nan hmumi pawl kha black money lawng te si kha black tangka lawng te si kha a dik lomi le a thiang lomi lawng te si kha rak hngal lo. Kha vial kha si rih seh ka pe ṭhan ti lai. Miphun dang nih hin tluk kan ralkap an an ralkap le An ralkap an upat hna i an ṭihzah hna lioah kannih kan ralkap cu soisel bak an tong lo. Thangchiat bak an tong lo. Zeiti hmenh nan lungsia te a rem. Atu he Kawl miphun nih a kan ti lo ah kanmah Laimi lila an nan ṭial cu Falam ca he, Mizo ca he, Lai ca he, Kawl ca he nan ṭial le Facebook kip ah khat ṭhup in CNA chiatnak le palnak nan duh le minung nan mino nan tlaihter hna nan duh le thil nan firter hna nan chim bantukin li nan pu hna bantukin online tua taktak hna sila zeihme nan law lai nan duh le rithai sin nan zuarter hna nan duh le kuak nan zukter hna nan duh le Khi zu nan dinter hna. Ni atu i online chungah CNA zu a dintermi pawl le coke a zutermi pawl le khaini a hmumtermi zu a dintermi pawl hi a tak ti ko ahcun CNA nak in zu tam ma deuh dawh nan si cu kan thei ko na cu nu na sia pa na sia a fel tukmi i ruat hlah u. Nan sin hi kan thei pa di ve ko media pawl kan mui kan lang loi ba nge ti ter hlah u. CNA chiannak chimmi pawl he lihchim te nan background kan chui tikah a fel ngaingai mi nan um lo. Zarhpini Sunday Khrihfa nan si, Sunday Christian nan si. Zarhpini hi Khrihfa nan si sawsawh. Nikhat ni zarhte-ni tiang nan Khrihfa sinah nan thlau, lihchim nan ngol. Biakinn chungah nan pum chung lawngah khin Pathian nan hei ti. Nan pum hlan ah Kan ram ca dothlen a tuahmi kan ralkap hna thangchiatnak online chuah nan ṭial ta. Pum nan dih, Zinglei he zanglei he ti pum nan dih cang ka kan ralkap hna chianak nan ṭial ṭhan. Meng aw hlanak ah sualmi media kan tam tuk he. Ralhrang hna kan ṭih a nung deuhmi media kan tam tuk he. Rakhan te pawl rithai sian zuarmi kong pakhat hmanh nan ṭial fawn lo. Mipi tangka hal chom in dothlen a tuahmi kan ralkap hna an sual ah nan kawl hna an sual lo nak zong an sual nak nan chim nan phuan dih cu nan thling a za lo maw? Khua fak ding ruat tuah. Laimi cheukhat le Laimi cheukhat le Chinmi cheukhat cu atu lio kan dirhmun ah Me Aung Hlan hin kan tei sual ah tu dam phan cu. Me Aung Hlan hin kan tei sual ah tu dam phan cu. Kan ral hin kan tei sual ah tu dam phan cu. Chinland cozah nih teinak hmu sual ah tu dam phan cu. An pengtlang hriamtlai pawl an thazaang dar cang. Zeihmanh tuah kho ti lo. Anmah le mah karlak buainak a chuah a chuah cang caah kanmah nih kan tei ti lo caah CC nih a tei sual ah tiah an phang i Chinland cozah ralkap chiatnak le sualnak lawng te ola kha ṭhup an ṭial hi. Atu lio li ka chim lo hi bantuk li hrawk lawng te olan catial mi nakin zong fim pakhat ma ka duh deuh. Zeitluk ma vai dong la zei kan rel hna lo ka cu. Kan Lai mifim zong Lai holh chim a hmangmi zong i hlei hlah. Falam media cheukhat le private media cheukhat zong i hlei hlah. Hi lichim hi ma nan chuah nan chuahpi mi nan chuah chan si hna. The Chinland Information hi kum a kum bak i online chon biak chim cang. Tate thau tha ka ngai mi lo na sin ra tha ten ka chim ka phuan. Evidence zong keimah ten ka va lak ka pua. Ka mit in ka hmuh mi kha online chuah hin si a cang mi si an tuah me dik lo ti ka aupi. Nan ni pawl nih online chung i CNA thiannak nan tial mi cu tate pakhat ma nan ngei lo. Tate pakhat zong hmanthlak zong nan langter kho lo. Video zong pakhat ma nan langter kho lo. A zei maw? Keimah nang ka chom ah khin cun sin a ṭan tuk bantuk in an um. Thli thup tein ca nan ṭialmi le nan tuan pawl kha a thei lo tiin ka ruat hlah. Ka friend chung private Facebook chung zong nan um. Kan phawm te hna rak hak ko. Phawm te hna lai. Nan min ka langter la lo. Hihi warning siseh nan caah. Kan ralkap hawi nih thisen an pek, nun an pek. An ralkap hawi nih mitthli he an thla hna. Ka kawi zeitidah bia an cah? Ka kawi na ka a tang rihmi keimah nih ka rak pe zul lai tiin mitthli he an thlak an thla cu mu. A cucu nan nih nih thi ding nan umnak hmun, nan ralzamnak hmun nan soh Nan soisel mi hna cu cu ka lung a fak bak ko, ka ngaihchia ko. Nungak e ka tuak lo. Tlangval e ka tuak lo. Tu lio ka tuak kho cemmi cu cu kan ram ah zeitidah teinak kan hmuh khawh lai i miphun dang ram ah ar bang i a vaimi kan mipi zeitidah an kir khawh lai i kum nga leng kan do cangmi kan ram hi zeitidah kan damter khawh lai i kan ralkap hna him te zeitidah dothlennak an di khawh lai timi kan chun he zan he kan tuak i A dang thil nakin pakhatnak ah kan ram kong kan buaipi lio ah nannih nih kan ram ah zeitindah sunghnak kan hmu lai i kan ralkap hna thazaang a der lai ti rumro i nan aukhuan le nan chimmi cu fak ding khuan ah kan ruahpiak hau timi kha tuah ah Chin mipi cheukhat sinah chim le langhter ka van duhmi si. Kan mipi hna an thi, ralhrang nih an thah hna. Kan ralkap hna an thi, ralhrang nih an thah hna. Online chung mipi nih media cheukhat nih nan soisel rih hna, nan dodal rih hna. Nan thlim te za seh ti ka chim ka van ka van pe ṭhan te la. Thantlang he tuchun kahdohnak tluk in a fak a fak rih lo. Ralhrang pawl nih lanaci hriamngan in pehzulh in an kah peng hna i drone nih an kah chel hna, RPG an kah chel hna, hriam hriam dangdang in kan ralkap pawl Thantlang ummi an ṭhuat cuahmah ko hna tu. E kan ralkap hna zong nih an si kho tawk an i zuam i an umnak pawl zong an ṭhuat ve hna i an umnak inn cheukhat zong ralhrang pawl umnak cheukhat zong a kang a kang ve. Video pawl le hmanthlak pawl kha cu a dang media bantuk i ka theimi khi ka online kip ah ṭial le phuan khi ka duh lo caah ka chin a um ko. Online chung mipi sin langhter awk ṭha lomi le phuan awk ṭha lomi thil si caah khan ka langhter lo le ka chial a si. Thantlang Henry Van Ṭhio i kan sung a dik a hman kan lak ṭhan te ko lai. Cun Le atu tha Henry Van Thio i kan sung ruang khi kan sung thai tinak si lo cu. Thantlang hman khi kan chut hna selaw kan sung thai tinak si lo cu. Final a phan rih ko lai. Final a phan rih ko lai. Atu i World Cup nan zohmi bantuk in si ko. World Cup zong nan zoh cu Portugal an tang ti. Nan uar tuk Argentina hei ti Bra Asra France Asra a dang dang aw ti khi an tang hna. Honda tai te la tim nan thei lo. Cu ve bantuk in a kan tai a kan tai caan um lai kan tai hna caan um ko lai. A donghnak ah simi ah maw final ah maw kan tong ṭhan te lai. Kan a ṭhua te ko lai. Ka tai mi ka tai si te ko lai. Siantong Anamah bantuk pawl ka fe ka pei um he caan lam pam. Le kan ralkap hna dir dirhmun ah nan um ve lo i an tlaihmi hriamnam nan tlai ve lo i an tonmi thil nan ton ve lo ca zong fate ra soisel tuk ti hlah u. Nan tuah kho lomi rian an tuah. Nan ṭuan ngam lomi an ṭuan. Nan pa ngam nan pa ngam lomi lam an pa. Nan lut ngam lonak inn an lut i nan lut lonak ramtang ah an um. A zei maw mah lawng in inn hmanh ah riak ngam ramtang cu chim hlah mah lawng inn hmanh ah riak ngam lo min khin do kan ralzamnak hmun hi CNA thi ding kan soisel hna CC ralkap thi ding kan soisel hna le kan hei volpom hna cu Kan theih hna lo dam te kum i kan ram a ṭhat tiah kan tong sul hna cun nan hnar hi zo te mah pawl kha kan ralkap thisen zer lomi pawl. Keptum kan sung zong ah kan sung lo e nan ti. Okay. Kan sung kan sung nak zawn te rak kan piang ti hna ning lo nang ka pia kho hna ma tu ah. Kan sung nak zawn te la ka piang ti hna ning lo. Okay, SSC ralhrang sinah kan sung nak zawn te kan piang ka ti hna leng lo. Nang ka pia kho nak ding ka thei lo. Thantlang voi khaman kan la bal lo i voi khaman la bal lo. Tongzang kan lak cia mi si a kan chut ṭhan. Voi khat ve kan tong ko cu voi khat ve kan chut ko cu final kan phan ṭung lo. Si lo ma? Falam, Falam cu CC lak mi si lo. CNDF nih an lak mi si. CNDF le ṭangṭi phu nih. CC nih a lak ciami hmunhma kan chun mi cu tongzang lawng si ko cu. Le Falam le Hakha karlak. Falam le Hakha karlak khi mipi ralkap zong um ko cu. Ralhrang zong um ṭi. An um ṭi ko hna cu. Zei a caan phak te an phom te ko lai. Khi vialte khi CC ralkap nih lak ciami si ko cu. Kan lak ciami a kan chut, cheukhat a kan chut. A kan chut i am anmah kan lak ciami a kan chut ko cu. A kan chut thai maw, chut thai hlah. On the way. Pending ah um cu tu ah pending ah um. A donghnak kan phan lo cu a hong ta ta si te la ti a fiang lo cu. Kan sungmi zeidah um koi ka chim tu. Kan sung zong kan sung lo nan ti. Kan sungmi lamter tu. Ralhrang an rak um hmasa. An um hmasa hna Chin, Chin ralkap nih an chut hna. Atu a kan cheukhat a kan chut ve. Okay. Withdraw kan si cu. Voikhat veve si cu. Bawlung chuih ah khat ka ti kha. Bawlung cu puai khat an chuih, pakhat le ong, pakhat le song. Final ah maw, semi ah maw na tong ṭhan ko cu. If semi ah silo final ah a taimi paoh kha tai thai si ko. Atu tham cu kan chut ciami kha a kan chut ve ko cu. Ka kan dirhmun si ko. Ka sungmi ka thei lo kai. Det tu an det dio hna nan ti ahcun ka thau khan. An det dio ko hna tutan cu nan ti ahcun ka thau khan bak ka cohlan. Asinain nan sung ka sung nan ti bak ahcun ka sung na ka thei lo ka cu. 50-50 kan si cu tu ah. Voi kha kan chut na voi kha kan chut ve. A dongnak hong ta ta sila kan thei ṭung lo. Ka sa ko. Lai Thantlang kong kha va lut ṭhan ding law atu Thantlang zong he a kan chut kho te men ta chunnak ah aw kan chut thai la lo zungzal ca si lo kha kha zungzal ta si kho lo kan ram a si dothlenak kan thok cang a di tiang kan kal lai atu lo Myeong Hla nih duhnak pawl bom a thla mipi zong an thlak hna kan ralkap zong a thlak hna tanglei ah kan tai ti lo ca si cu A ralkap nih hin SSC ralhrang kan tei hna selaw Zack Fighter World Tour an hmang la lo. Tanglei kahdohnak i a kan tei lo caah do cunglei Zack Fighter World Tour a hman cu. Kan mipi nan fian a hau. Annih caah thazaangpi le a ṭhawnnak i a donghnak ah a tangmi cu Zack Fighter World Tour lawng ka si. Minung kan si i a donghnak cem ah thil kan hman cangmi hi cu a hin cu kan thazaang le a chaih ti lo caah kanmah nak i a ṭhawng deuhmi Zack Fighter World Tour kan hman a hau ti i a hmanmi si cu. Atu Zack Fighter World Tour nih hmun kip ka kip ah kan den. Hi hin kan lung a dong lo ahcun Hi kan lung a dong lo ahcun meuhlan tu a lung dong te ko lai. Kan lung a dong ahcun kan tai lai. Kan lung a lung dong ahcun a lung dong ahcun kan tai ve la kha si. Atu tan ral do timi hi ralhrang vialte khi kan tha dih kho hna la lo. An ci kan mit dih kho hna lo. Cu ve bantuk in SSC ralhrang nih Chin hriamtlai le Chin mipi hi kan ci a kan mit dih kho rih la lo. A phi a chuak te dingmi cu a hong dah a lung a dong hmasa kha si ko. SAC ralhrang nih minung thazang he cun hriamnam thazang he a kan ṭhuat. Zeitindah Chin mipi le Chin hriamtlai an lung ka dongter hna la tim kha an i a zuam mi si. Zack fighter hman khi Chin ram dihlak ah ka zuanter dih sila kan kan dau sila Chin mipi kan thi dih la lo. Chin hriamtlai kan thi dih la lo. I tha dih kho silo, ci i mi dik kho silo raltuk ah. Nain lungdong tu ka si. Kan lung a dong i kan ka, kan sungkhan cang ti i puan puan a rangmi kan tar ahcun a kan tai lai. Cun kanmah nih kan duh lo i na duh chung rak kan doh, na duh chung rak kan kap, kan na tai hlan lo tiah kan na do ve la kan ti i a lungdong bak si le puan rang a tar ve ti lai kan tai la ka si. Kan lungdong ding kha tu a tuami si ko. Thantlang ka dirhmun Thantlang peng sia, Falam peng sia, Tidim peng sia, SSC ralhrang nih zeidah a tuami si tu lio ah. Ziazak fatal le bom a thlak. A ralkap tha zong ti lo. Patar le ngakchia tete lawng si. Mah pawl hman khi du lo bu ah tlaimi pawl ralram ah umter hna. Senior special ten tha ten train kami pawl cu an tlawm te cang. Kan Chinram lawng si lo. Kachin ram, Karen ram, Rakhan ram ti pawl zoh, Rakhan ram zong ralhrang sakhan an sung thlum ah. An tlai thlum ah, an thi thlum ah. Kachin ram zong tu Bamo lampi an thuat thlum ah ve. Karen zong nih nai ah ralhrang 30 sawma an tha hna. Ningkhat ah hi a zaza in do ralhrang an thi ve cu. Ningkhat ah hi a zaza in do ralhrang an hliam cu. Kan nih nih cu ralhrang nih Min Aung Hlaing nih ralkap tha zong tam tuk a ngei kan ti. Kum nga chungah a ralkap tam tuk an thi cang. Kum nga chungah a ralkap tam tuk an hliam cang. Kan theih ding si. Kum khat hnu kum khat in Min Aung Hlaing hi a ralkap thazaang hi dong hlah selaw, ralkap hi ngei hlah selaw, ralkap hi tampi ngei selaw, mipi hi soso a tlai la lo. Du lo bu ralkap a ṭuanter hna lo. Zei ruang dah CNA an sia, CDF an sia, CB an sia, mino kan her an ti a hramhram in mino an tlai hna. Ralkap thazaang an her chap ca si. Cu ve bantuk in Min Aung Hlaing nih zei ruang dah mino a tlaih hna? Ralkap thazaang ngei ti lo ca ralkap thazaang her ca si ve ko. Kha mipi nih kan theithiam a hau. Cozah pakhat si le ralkap thazaang tam tuk ngei la a rak ngei ko. Ralkap thazaang a rak ngei ko. Asinain kum nga chung tam tuk an thi kum nga chung fak tuk an hliam ve cang. Hell ah kuat kan kuat mi mipi ralkap nih an kuat mi tlangcung hriamtlai nih Myeong Hlang ralkap hell ah an kuat mi hna, sazung ah an kuat mi hna, an tlaih mi hna, anmah te ai ap mi hna, a zam mi hna an tor cang. An helicopter tiang man daw tlangcung hriamtlai nih an hrawh piak cang hna cu. Hin tluk i a sung ve cang mi khi daw kanmah sungnak lawng nan zoh cu. A kan det do ruang do kam han kan sung rua ti kan ruah cu. Thantlang zong khi mipi nan lung a dong lo i doro zanza ka chim cang mi drone an her mi nan cawk piak hna i RPG kuan ti pawl nan cawk piak hna i la na ci mu. Cun like kuche bom he te ko si metal mu tha te na tuak tam piak hna cu. Kan ralkap hna nih ka chim kha a rau hlan ah thil pakhat nan thei mi um te la ka cu online chuan lamter ding zongah a tha lo i chim ma zong a tha lo. Nan khuaruahhar dingmi thil pakhat a chuak te lai. Kan chim cia hna. Kan ralkap hna zong si kho tuk ah tu thil an zuam cuahmah lio si. An thinphan mi belte cu minung kan um ko zongah mipi lei an lungdong pa cang ṭung i tangka an thaw lo sual i meithal kuan hriamnam a kan cawkpiak lo sual ah zeitin dah kan ral hin kan do lai kan tei lai tim lawng kha tu an thinphan mi si ko. Anmah cu ral duh tuk ding ah na man cang. Kan thi le thi nu le nun ram a luatnak ding ca zalawnnak kan mipi kan pek khawh hna ding ca tiin cu hlan ah an tuah bal lomi thil tampi tuah ding in Cu hlan ah kalpi bal lomi thil kalpi ding in timhtuahnak ṭha tuk kal a kal cuahmah ve ko. Kan pu le nih a si kho tawk khua an khan ko. Nan rian te ra ṭuan ve ko tuah u. Dothlennak kan tuah, kan ralkap hna soiseltu tampi an um ve lai, a dotu an um ve lai, mipi le zong a lungdomi tampi nan um ve ko lai. A lungdongmi chungah khan a lungdong lomi minung khan ṭang ko u. A lungdongmi kha cu dothlennak thawk ka te a lungdong ci an si ko. Lai thluak in thil kan ra tuah. Kum khat hrawng kan do la le kan tai la tin kan ruah meithal kan ngei ve kan Zack fighter na kan ṭhuat te la kan dau te la timi ruah kan tuak ti lo. Ti kan ra tuak ti lo i Lai thluak in kan tai cu la ti kan ra ruah tikah kan ruah ning thil a kal lo tikah minung tampi kan lungdong cu. Hin kan tawn dingmi vialte hin kan pu le nih cu an thei cia i kan ralkap hna nih cu an hngal cia i an lung dong lo i nan lung a dong caan zong an lung a ṭhawng peng i nanmah tu nih kan ralkap hna thazaang pek ding kha kan ralkap tu hna nih ral an doh pa nanmah tu thazaang na pek hna cu ruat hmanh u. Nanmah tu nih kan ralkap hna thazaang pek ding si cu. Atu lio kan dirhmun ah kan ralkap hna nih ral an do pah in rawlṭam ti hal bu in kan mipi hna na lawng dong hlah u, kan tei ko lai, rak kan zuam piak rih ko tin thazaang na pek hna hi khattelei ruah cun an hmai kha ding an si lo cu. Nanmah nih thazaang pek ai in daw kan ralkap hna nih ti rawlṭam ti hal mi kut vui lo bu in mi kut cim lo bu in Chungkhar sahlawh ngai buin, an hawi le kom ngai buin kan mipi hna nan lawng dong hlah u. Kan si kho tawk kan zuam ko. Kan tai ko la rak kan dirkam ko tiin online chung in khubil buin ti ko silo. An khup taktak ca an bil lo na an thinlung an lungthin ah nan sinah bia an chim ah le tangka na hal hna ah khin an khup an bil cu an thinlung ai. Khat tiang kha an thinlung khin na hmu piak ko hna lo cu. Thantlang kahdohnak zong nih khan van fak thlu chin lengmang te ko lai. An ṭhuat thluahmah te ko lai. Kan sung nemmam lo. Pathian a kan dirpi i mipi mi ka sung nemmam lo ti tikah mipi kan nan cawlcang ning si ko. Mipi nih an herhmi hriamnam nan pek hna i nan zel piak hna cu Thantlang zong mipi ralkap nih an lak te ko lai. Mipi kut cungah um. Hmaitawn i Laimi tampi zong nih bia nan ka ruah, upa nan siah, tlangval nan siah, mino nan siah nan ka ruah. Chinland information zei tidah na hmuh ning si kan dirhmun in nang ka ti. Kei cu kan ti ka lem hna cu mipi nan BP kan ti ko hna. Ka ti ko hna. Mipi nih thlacam nan ṭhawn i Pathian sinah mitthli tampi nan thlak i chaw le va nan thaw ahcun teinak kan hmu ko lai timi ka ka chim tawnmi si. Cucaah tei kan duh ko. Ralhrang sal ah um kan duh lo, Kawl miphun uk kan duh lo, kan ram cia fir a fir kan duh lo, kan holh kan ca rawk hlah seh ti nan duh i kan biaknak rawk hlah seh ti nan duh ahcun tu ka chimmi vialte kha si ko. Kan ralkap hna ca hriamnam zel pek u, nan zel pek hna cun teinak an hmu kho lai. Hriamnam nan pek hna lo tangka nan thaw lo ahcun ka sung fun lai kha si. Tangka tel lo i hriamnam tel lo in Dong atu ah bank va zuar ve hna selaw nan tha ding hna la. Nan dothlennak bank nan zuar i Pathian lawng nan tling lo nan ti hoi lai. An zuar ka lai ka ti nak selaw va zuar sual hna selaw maw. Tangka le nan thaw lo zei zei ti la tangka an kawl ti lai. Thingkung tlai ve lo cu. Vawlei ah cu awk ṭha lo cu tangka zong cu. Nan pek lo ah kha um lai i ral do kho lai. Cucaah mipi hna tu na ca kan duh hna cu Thantlang kong he pehtlai in Thantlang lak le tai nan duh ko ahcun nan kut ah um. Tangka thaw le hriam nan pek kha nan nan kut ah um ko timi kha tu na chim ka van duh mi si. Kanaan lei kan kal hna lai. Kanaan hi tuchun ah voi 15 voi 15 tlawm bik Kanaan lei a um i mipi ralkap ralhrang nih bom an thlak hna i an den hna. Voi 15 bak an den hna i Pathian ṭha i an him dih. Pathian a ṭha i an him dih. Hmando, hmando lei ti pawl in tu lio cu thawngpang he van ṭha pah rih ko. A lolo se thawngpang van chiahmi cu Khampat khua chung tampi zakhat ah 90 ralhrang nih an control mi kha lolo se mipi thinlung a van zol mi si. Le kha Khampat khua chung i Ama SSC ralhrang i an umnak pi Takong pi kha an la kho rih lo ralhrang nih. Khampat khua chung maw Takong pi an la kho rih lo. Mipi lak um an tim paoh mipi ralkap nih an ṭhut hna i an an zam ṭhan pin ralhrang pawl. Le tu Khampat kahdohnak le kahdohnak ah hin ZRA zong nih hin tam ngai an bawm hna i ZRA zong an tel i ZRA zong kha thimi tatian tam ngai an um. Le a puai ngaingai kam ah Chin le Chin mi a kan kahter a kan ṭhutter ko cu ralhrang hi an thluk ṭha bak mu. Ralhrang zong he Thazaang ngei lo cu ado ZRA he hna na pong cu cozah pakhat pi nih local hriamtlai hna he va tu i ral va tuk cu ningzak ngaingai an si cu. Bochan Kawl cozah bochan a tlak lonak le me ong hla le ralkap kan cozah pom awk an ṭhat lonak cu hindu si cu. Biatak te kan van ṭhuat kan van ka ve hna le zong kha Tanglei zeihmanh tuah kho ming lo cu raltuk zong thiam lo cu. Zek fighter le ṭhual i tel lo bakin kan ralkap zakhat le ralhrang zanga khi an thazaang ai khat. Hi ka chim lo. Mah hmanh ah cu ralhrang khi methil kuan ne Falam zong kha thong hning Falam peng kha thong hning bak an rak kai cu mu. Thong hning hrawng bak an rak kai le zo. Thong hning hrawng bak nih kan ralkap zali zanga an tai bak hna lo kha. Zek fighter le ṭhual drone ti pawl nih a bawm tuk hna caah le Kale lei in hriampi a rak kah caah dawh kan mipi ralkap hnuanso um si ko cu. Cozah pakhat ti awk a tlak lo cu, bochan awk an tlak lo cu. An nih a thong thong ti thong so ma thong a ting a ting mi cozah nih ralkap a ngei cu. Tlangcung hriamtlai khi phu ka dah tu khala a tam bik thong kha thong ni si hna cu. Kha bu in daw Zack fighter wo ṭhual an hman rih ko cu. Zack fighter wo ṭhual an hman bu in sakhan an lak tam tuk mipi ralkap nih an lak le ralhrang tam tuk an than ha cu. Hin cozah kan ti kho maw? Bochan awk tlak maw? Kan cozah kan timi pi hi miphun dang nih do hna seh zeidah a zei pipa khi dah a ven kho ding um lo. Zeihmanh meng hlan nih a tuah khomi um lo. Lichim le hrokhol tuah lawng kan ram chung ummi sui le ngun miphun dang ram ah va zuar hei ti. Kha pawl ka dawt mi hlan a tuah khomi si ko cu. Hihin zei bochan awk le zum awk tlak lo ka me ong hlan le ralkap pung ton Laimi cheukhat nih kan hei uar ngai hna le. An sin hna ca tu lio camin puan hna ca kan hei phi hna ti. Tanghra tanghra tanghlei ni cam camin pua chok le Chin ram mi cu vialte dah na ong hei ti phun. An awn mi zong khan dihlak an si la lo, an awnter chommi an si hna la. Min ṭhat an duh caah camin puan phi kho cang ti phun in muan tuam ve mi. Razau te rak hngak teo. Nan ṭa na mitthli luan cam pham ve ti la kan mipi tluk an tur lio lom phun in ano. Le mando ah kha tu chun sorry kana le bom vui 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 hlei nga thlak e kan mipi an him kan ralkap an him le ka zong mando le ka dong he fak chin lamang ZRA zong thi mi an tam Khampat khua chungah SAC ralhrang ruak char lomi le ZRA pawl ruak char lomi le phum lomi ucho thi bantuk in khua chung an um ko hna kha. Cu chungah cu chungah cu lio ah cun Khampat a ummi mipi cheukhat an rak kir le ralhrang nih an tlaih hna lai tuah. Khua chung an rak kir cu. Khua chung an rak kir le ralhrang nih an tlaih hna lai an cheukhat chung an chung le an chung an chung le cheukhat nih zakatila pehtlaih an tuah kho ti hna lo. Ralhrang le a ṭangmi pawl cu in tlai thluahmah hna seh nan tlau seh le tlau hna u. Hi tluk in thil sel nunnak le chaw le va Chin mipi nih dothlennak he kan tuah lio i nan ni ralhrang lei ah kan ṭang e ti phun in nan um ter Kawl miphun ah ṭanmi pawl nan duh le tlau u nan duh le um hlah u. Nem te ka bia ka chim tiah lo a her kik a kik le lo lin a lin le lo mi hmai zak ho ti lo tulu kan dirhmun ah kan ralkap hna ning fatin nunnak a liam an thi cu ma le nan ni ralhrang kan ralkap ni ralhrang ka kho lo ding do ralhrang lei an dirkam hna le SAC ralhrang ralphaw ralhrang nih ralphaw i an hman hna le kan ralkap hna hnuan sau peng cu Kanan mipi zong cheukhat nan dihlak cu zanza ka chim ka tu tiang nan zia nan ṭhin lo. Kahdohnak um cu malio ah nan rak kir i kan mipi ralkap nih ka SAC ralhrang ka awk ṭhalo nan an hmai ah nan dir i nan dirkam hna cu. Nanmah nih nan kah hna ruangah na kahmi hna a si. Nanmah nih nan kah hna ruangah kan inn le kan lo zek fighter nih bom a thlak tiin kan ralkap nih nan mawhchiat rih hna cu. Te khan nan um ahcun ke cawli ka chim bak lo, piak ka chim lo. Kan ralkap hna nih her sin an tlai ve ko hna seh, nanmah zong ka thong thla hna seh. Mipi ca rian an ṭuan, an ṭuan a dik an hman ko. Kan ral kan tei khawhnak ding ca le ral an do lio ah ziah ralhrang le nan ṭang, ralhrang nan dannak pakhat hmam ti lo. Kanan mipi zong he nan lung ra fim u mu. Piate ka chim Chinland Forum bia ka chim so lo. Nan cung ah zei thil a tlung te lai ti nan hngal lo ralhrang lei ah nan um peng i ralhrang nan dirkam peng hna i ralhrang nih i vennak ding caah an an hmun ah catu zang lei zong ah ka dal han an tlai hna kha ralhrang le ralhrang thawngpang pe tawntu minung an tlai hna kha thei dih kum hmun i mu zeiti dan tua te la ka thei lo a ngammi kha ralhrang lei ah kanan hrawnghrang ummi khampat hrawnghrang ummi cheukhat Ralhrang le ka dalan kha ra ṭuan rih ko u. Tamia kha ra ṭuan rih ko u. Kan kan ralkap hna umnak le kan ralkap hna ṭhudirnak le kan ralkap hna cawlcanghnak kha thong pe peng ula Zack fighter kha bom thlakter peng ula. Tlai thluahmah nan si ve te ko lai. Khampat khampat si Thangbem Thangbim ka pa Thangbim Khampat lei phun maw Khampat lei ka chim cang Khampat kha cu Khampat khua chung cu ngangai cu kahdohnak cu a um ti lem lo Kanan lei he kahdohnak a fak le ka zum ning ah Khampat hi ralhrang kut ah a phan thai lai ka zum lo mipi ralkap nih an lak ṭhan ti lai ka zum keimah le ka meo le tu bantuk in mipi ralkap lei nih kahdohnak tuah kho lo ding le kalpi kho lo ding kaan khampan na kat an ka lio zong kha kha zam maw na ti nan zam duh hna lo ralhrang le nan ṭang i ralhrang nih ralphaw ah an tlaih hna i minung 40 50 hmai ah na kalter hna i kan mipi ralkap nih hnu ah na sauter hna i nanmah ruangah khampat khua cheu cheukhat le sang kha zong kan mipi ralkap an sung an sungnak si kha hnu an saunak a ruang si kha. Kahdohnak van chuah cangka tein dawh zam duh loin ralhrang an ra cang ka ti ralhrang le kan ṭang ti phun i ralhrang nih an tlaih colh hna i ralhrang nih ralphaw ah mipi an hman hna i pakhat an tha. I kan mipi ralkap nih ah kan kan mipi ka cu ti an ti ti cu a ṭha lo an ti i hnu an sau tak mi si kha ṭha tein thil hlat a hau. Tuchun Zack fighter nih vui vui hleng an bawm an thlak hna. An pu le paw umnak zong location nan nan pek dih. Nan zia nan ṭhin lo ahhin cu Pu Mon bia chimmi kha nan ut dih lai. Ralhrang he nanmah he he. Ahohmanh an ka fial lo, keimah private in ka chimmi si, keimah awka a chuakmi si. Pet in ka ka chim ko. Dalan nan ṭuan tuk. Kan ralkap pawl zeiti dah nan ti hna? Nan atu ah khi an lung a nuam ti lo khi maw kan ralkap zong khi zeiti dah nan ti hna ka thei dih aw. Nanmah ruangah Kan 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 khua le kan ram ah buainak chuak nanmah nih ralhrang pe nan kaan hna cu kam hna lang la zeiti hmanh na ti hna lo nan ti hna cu kha pawl ta the mirum pawl kha zei bantuk in dah tangka nan hmu tim zong kan thei ngot ka thei pa di ko da ko khoika lam lei ah dah sipuai nan tuah tim zong ka thei li ti ko nan sipuai tuahnak lampi hi a tak ko cu mipi ralkap an umnak si aw Nan ziaza nan ṭhin lo i sac ralhrang nan dirkamh peng hna i ZRA ti pawl le ralhrang le a ṭangmi hriamtlai phu nan dirkamh peng hna i an le nan nan cawlcang peng ahcun nan sipuazi tuahnak lampi nan black money hmuhnak lampi hi tam tuk a pit te lai na zoh. Kan zoh ziar rih hna. Nan thawkka si caah Nan thawk ah si caah kan zau ziar rih hna. Nan zia nan ṭhi lo i kan ralkap pawl nih ral an tuk cuahmah lio i ral tuk kho lo ding in ralhrang kah kho lo ding in lam nan phi piak hna. Ralhrang le nan dirkam nan ṭan hna. Kan ralkap hna nan sik hna, nan soisel hna. Nan ṭanmi ralhrang le nanmah kha nan dang nan dang ti lo hin ka mit hmuh ah. The Chinland Information nih mipi kan dawt bak hna, mipi ca ka ṭang bak, ka dir bak, kan ralkap ca zong ka ṭang bak, ka dir bak ka ti ko na atu tan cu ka lung a fak tuk. Nifatin kan ralkap hna an thi. Kan ralbawi mifim ti i a lu le an umnak paoh ralbawi a chianak hna hmunhma pawl zong location an pek dih hna le bom a thlak ti. An bom thlaknak hmanthlak te pawl ka hmu ti ah ka lung a fa ning hi Pathian a dirkam hna le an luat le si. Nizan hakha Olan chu an tar cang ko ca ka chim lai. A hmun bak ah pathum an thi. Ralhrang nih tanglei an kap kho ti hna lo, hmai an nawr kho ti lo caah Jack fighter wo thua le hmun kip an ka hna. An ka cu ma lio ah dawh mipi cheukhat khua chungah an lut le ralhrang kap ti hna hlah ti an an ra chim hna cu. Kan mipi ralkap an pal kan ti kho maw mah khan i kah cu maw lio ah ngol ding i an ra chim hna cu. Anmah cu zei ah dah na rel? Hi bantuk thil atu ka chimmi kan chim mipi sinah kan than ciami hna si. Hmailei ah mipi cungah hi bantuk thil pakhat khat a caan sual ahcun kan ralkap ram chiat ti hlah u. Ral do kho lo ding in lam an phi piak hna. Ralhrang an dirkam hna. Ralhrang nih phaw an hman hna. Kan mipi ralhrang hmai ah an um cang ahcun kan mipi ralkap nih kau ang ṭha ti lo. An umnak paoh kha an theih dih tikah ralhrang mipi nih an ven hna lio ah cunglei zekfaiṭan nih bom a rak thlak hna. Wave le bom a rak thlak hna kan ralkap pawl an ready man ti lo i an thi tawnnak si. Kanan le kada khampal le kanak khi. Cucaah The Chin Information midang bantuk i thong ka than sawsawh lo i ka ṭial sawsawh lo i ka phuang sawsawh lo. Ṭha tein tete ka ngeimi le kan ralkap hna lungfahnak kha ka chimmi si. Ka ti ko kan zo kan ralkap cheukhat zong kan chawn ah mah tu minung ka zia nan luater hna tlai u thong thla u. A herh sile ralhrang nih ralphaw an hman hna bantuk ram hmang ve hna u. Anmah le ṭangmi an si. Ralhrang an dannak um lo ka ti ko hna piat teng ka cu. Ka ka rak fimkhur cang o maw? The Chinland Information nih nih hin nan ke nan cawlcang nan ṭhu ding a thei cun a hlei kha pawl kha Laimi an um lo. Laimi an a tel tiah ka thei lo. Lai holh a holh lomi tam deuh nan si. Zakhat ah 99 cu Lai holh a hmang lomi Mizo holh, Falam holh, Tidim holh, Kawl holh a hmang mi deuh nan si kha. A ka thei lo ti ruat hlah. Khampat kanan zong ah CNDF an tel khi nan miphun nan ralkap zong na tel zia ralhrang le nan ṭan dih. Kan luat la ti ruat hlah kan mipi ralkap hin tluk an tuar lio ah nan ni nih ṭhahuar in cun ralhrang cun nan hei dirkam hna le ralhrang cu phaw ah cun an hman hna le kan ralkap pawl nih ka aw ṭhat lo i cawlcang aw ṭhat lo cun nan hei um. ZRA zong nih an hei bawm chapchap rih hna. Mipi lei zong nih an hei bawm chapchap rih hna. Cucu The Chinland Formation kan ralkap hna zong kan ca ko hna. Nawl cu ka ngei lo. Nain ka cu ka ti bak ko piat te. Kha bantuk i ralhrang lei an dirkam pe an dirkam peng hna i ralhrang ka awk ṭhat lo in an kham peng hna cu amah zong kha an cel he meithal kuan in hmu ve ko seh. Anmah anmah minung pali panga ruang i kan ralkap tam tuk thi. Kan ralkap tam tuk hliam cu a sung a sung tuk. Kha bantuk pawl khua ca zong ṭhahnemnak an ngei lo i ram ca zong ṭhahnemnak an ngei lo. A kan that cuahmah mi kan lu a kan tantu kan inn le kan lo a kan a kan khangpiak dihtu Chin mipi a kan ṭhekdar dihtu Ralhrang le an ṭan ahcun ra phawm hna ca ra kap hna zei online chawngtu tu pawl langter hna seh cu hlah cu tin te Chinland Formation mipi sinah ka than cang ko he an cawlcang lai la an sining hrimhrim a dik ti lo dalan nan tlaimi hna zong kha ke cu ha khatiang ka cu nawl ka ngei lo lo mu a ṭha bik nin ti ning khan ti ve ko hna ti hna hlah Atu atu lio kan dirhmun cu hmai zoh caan si ti lo. Kik ah kik le law, lum ah lum le law. Khakha tu lio kan dirhmun si. Cucaah khatiang ka chim ruang kan mipi nih nang ka mawhchiat ka mawhchiat ko puai ka ti lo. Ka cu media sasaw ka si lo kan ti cang hna kha. Kan ralkap hna dirkamnak ding ca le kan mipi hna dirkamnak ding ca le kan Chinram zalonnak hmuh khawhnak ding caah The Chinland Formation ka dirmi si. The Chinland Formation pei chin tangka fang kho ka hmu lo na mal hloknak ding ca rian na ṭuan a ka timi zong nan tor. Ka sin in nan thei lo. Ka thi le ka ram ca ka thi ve ko la ka nun ka nung ve ko lai. Zekhoi ka zawn dah ka thi la timi ka thei lo. Pathian a caan phak tiah ka thi ter ve te ko lai. Kha Saron nih vok an thah i mipi phaw ah an hman hna si ko. Cun thil pakhat chim ka duh lomi zeidah a si tiah cun Khampat i sac ralhrang pawl nih thir an fir hna i Kale lei an tlunpi mi do. Mipi nih an theih ko bu bak in mipi ralkap nih kan thir an fir le an lak dih tiin nan phuan cu online chawn nan langhter cu Zeihme ralhrang hin nan ṭan nan ca ṭhahnemnak zeihme a um? Miphun caah hin tluk kan ram kan ralkap hna nih rian an ṭuan nunnak an pek cuahmah lio ah ralhrang tu nan dirkamh hna le media cheukhat zong nan i tel mipi le zong nan i tel. Ra au rih ko, ra khuang rih ko, nan ngammi kha ra tuah rih ko, nan tuah khawh lo caan a phan ve te lai. Nan kaa pit caan a phan te lai. Kan ralkap hna thisen zeirel loin kan ralkap hna nunnak zeirel lo nan duh pawi nan kutdong nan saw hna nan soisel hna. Kei cu kan chim hna kan li ka chim lo kan ralkap hna ka dirpi peng hna la. Ka Chinram ka dirpi peng la. Ka miphun ka dirpi peng la. Ka biaknak ka cahol ka dirpi peng la. Ka Khrihfa sinak ka thlau la lo. Palnak cu tampi kan tuah ve ko la ram le miphun ca miphun he pehtlai in keimah nih palnak tuah le ve ka duh fawn lo. Cucaah tu ah mipi sinah chim ka duhmi cu thil hi mipi cungah thil pakhat caan sual tikah kan ralkap hna ramawt chiat ti hlah ramawt chiat ti hlah u. Ah a herh cang an ti ca pe an tuahmi si hi. A herh cang an ti ca pe kan ralkap hna nih an tlaih hna hi. A herh cang an ti ca pe thong an thlak hna hi timi tu in khan bia nan lungthin ah ra dongter te u. The Chinland Information cu te kan chim cia kan chim cia cang hna. Kan ralkap hna ral do kho lo ding in lam a khamtu Falam khuachung zong ah tu an kham, Tongzang khuachung zong ah an kham. Atu Kanan lei sinah kham lei siseh mipi nan kham. Khap vialte a khamtu khi an a pehtlai dih. Falam le non CDM sinah seh, a kirmi sinah seh, an hruaitu cheukhat nih sinah seh, Kanan le ummi hna, Kale le ummi hna, an a pehtlai dih hna maw? A pehtlai mi lawng te an si kha pawl khi. An caan a phan te lai. Bawlung khi an tum an tum i bawlung ti tikah ngakchia nih len mi pawl khi an tum an tum i an tum ka te cu a zuang kho ngai nain a thli a van zor va zor te cu amah tein kek ko. Cu ve bantuk atu lio ah bawlung bantuk i a zuang kho ngaimi, a hol kho ngaimi, kan ralkap hna chiatnak lawng te aupi mi media kan si ah kan ralkap hna nih riantuan kho lo ding lam a khamtu hna mipi zong hi bawlung bantuk in khan nan zor caan a phan te lai i nan puak caan a phan te lai, nan kek caan a phan te lai. Hman awk nan tlak lo tik caan a phan ve te lai i duh paoh in nan au kho lo caan a phan te lai. Nan duh duh paoh in kan ralkap hna nan soiselnak hna hmur na ka kha pit caan um ve te lai timi ka tuahnak chimchih ka van mi si. Ka bia ka van fon lai. Tuchun Thantlang kahdohnak tluk a fak lo. Ralhrang tu nih hriamngan in kan ralkap pawl um nan ṭhuat hna. SAC ralhrang Henry Van Ṭhio inn pin in hmai an nor kho lo tu tiang nili ni nga si cang. Cun Kanan lei kan ralkap pawl SAC ralhrang nih tuchun Zack Fighter in voi 15 Zack Fighter voi ṭhual voi 15 bom a thlak hna. Nunnak liammi le hliamtuar an um lo Pathian thong a ṭha. Inn le lo belte cheukhat a rawk. Cun Khampat khua chung i a ummi SAC ralhrang ruak cheukhat le ZRA ruak pawl tikhan ui le ar bantuk in lampi ah khan khuachung ah khan um so le an hawile pawl zong an phum hna lo hlon hna lo an khang ri hna lo ti mu chim ka van duh mi si. Cun Zeikatila atu tiang kan dirhmun ah kan sung lo. Kan sungmi cheukhat ralhrang tu nih a rak kan det mi khi si. Mipi nan lo dong hlah seh, a dong tiang ṭuan ṭi hna usih. Kan ralkap hna nih an herhmi hriamnam tu pehzul in pe khawh zuam hna usih law, zel pe khawh zuam hna usih. Fial chom hau lo tein amah tu lungtho tein ramcar rian ṭuan ung timi kha tuan ah chim le ca kan duhmi hna si. CL Hmung Nan hlawtling ti lai lo. Okay. Ah, na fim bak ka ti. Kan hlawtlin ti lo ding hna na theih khawh caw le. Laimi hi kan fim bak hna ti cheu ko cu. Kan hlawtlin tling lo ding hna, thaizing kan tawn tawn lo ding hna an thei ko. Kei atu live ka thlah hnu ah zeidah ka tuan la timi hmanh ka thei lo. Zeidah ka tuah la timi hmanh ka ruat kho lo lio ah. Kan Laimi mifim cu nan fim bak ti. Dothlennak he pehtlai in kan tawn te dingmi thil hna nan thei cia. Pathian hi nan caah um her rua lo tiin ka ruat. Hell nan tlak ding le vanram nan kai ding kong zong nan thei cia lai tiin ka ruah. Thaizing zeidah kan tawn la timi zong nan rak kan chim law ko zong te nan hlawtling ti la lo nan timi cu zei bantuk le dah kan hlawtlin lai a tlin lai lo zei bantuk dah kan hlawtlin lai rak kan chim law lawng la ka duh ngai. Laimi cu kan fim bak ko. Hin ti dawh mifim dawh kan tam tuk le kan dothlennak zong hi tam hmun tampi hi a rawk cu. Pengtlang mifim kan tam, khuapi mifim kan tam, khuate mifim kan tam, nichuah le nitlak lei mifim kan tam tu ee. Kan hlawtlin lo ding ti hna nan theih ciami cu a mak ko ah. Pathian le Satan lawng nih kan tawn dingmi le conclusion kan khar kan kan khar te dingmi le kan khar dingmi le kan donghnak ding hi an theih. Hong fa hong fa hmanh an thei lo. a Meng Aung Hlan zong nih a thei lo i a Kawl ralhrang zong nih an thei lo i CC zong nih an thei lo i The Chinland Information zong ka thei lo. Kan tawn te ding le kan donghnak ding cu Pathian lawng nih a thei. Satan le Pathian lawng nih an theih. Cu Satan nih le Pathian nih an theimi chungah khan kan si khawh tawk in kan zuam i kan kalpi mi si. Kha Me Aung Hlan kan rat tai lio hrawng ka bia man pe ta ko nio. Me Aung Hlan SSC ralhrang kan rat tai lio hrawng ti tongzang ti pawl ti ri ti pawl an ra lak thluahmah lio ah khan cun ralhrang in zeihmanh si lo nan ra ti ko kho. A sung ko la nan ti ko kho. Atu ah a va kan nam lio, a va kan det lio le nan hlawtling la lo, nan tai la lo, cucu nan si lai, cucu nan tuah lai, na kan ti cu. A tu zan ah zei zei ki tlai ka ka mang ah zeidah ka man lai i mang ka ngei la ma ngei lo timi a thei lomi hmanh ni tu kan dothlennak i kan ton dingmi thil nan chim kho cu a mak tuk. Tuzan ka i tlai i Mang ka ngei te la mang ka ngei te la mang ka ngei la ka ngei te la mang ngei te la lo ti a thei lo mi hmanh ni do thazing ka tho la maw tho lo ka thi la maw ka nung lai thazing ni khua he a tha la maw ruam a sur lai ni dah tlang lai timi hmanh a thei lo mi lai mi ni do kan dothlennak hoi pe tlai nan sung ko lai nan hlawhtling la lo cucu nan tuah kho la lo na kan ti cu mipi kir tarong nan ti cu. Mah chungkhar nih thaizing zeidah kan ton lai timi hma a thei lomi nih daw hmailei kan ton dingmi ko nan hei chim cia ngam cu. Pathian am nan rel. No one know about tomorrow, even the future. Thaizing le hmailei kong ah hmanh an thei lo. Pathian dah ti lo accept God. Kan mak tuk ee. Kan chungkhar nih thaizing zeidah kan kan ton lai. Kan dam la maw, kan zaw lai timi ma kan thei lomi to. Kan dothlennak ah nan tai la lo, nan sung lai. Zeihmanh nan tuah kho lo na kan ti cu. Kum nga chuan tuahmi te zeidah si? Va tai peng si la Laimi cu kan porhlaw lai. Lichim te maw? Va tai peng u si law Laimi cu kan porhlaw lai tu hei Pathian nih hin kan lungthin a thei tu. Thangtlangnak kha tuan te ra la u si law. Piaten chim kan ralbawi tampi an porhlawt lai. Pathian nih an chit lai. Kanmah ṭhawn a thazaang te an te lai. Pathian nih zei paoh hin keimah theih bun tuah hna seh tiah kan duh. Pathian nih zei paoh hin keimah ka hngal hna seh tiah duh i amah hngalh bu tein thil tuan Pathian a kan duhpiak mi si. Kan dothlennak ah zei poah ah porhlawt a duh lo. Cucaah zei paoh in duhsah duhsah tein atu zong hi zei ruang dah ralhrang hin tlua kan nam piat te chim ahcun ka lung a khong tuk ca si hriamtlai phu zong ka lung a rual lo ca si. Lungrualnak ah hmang hna seh tiin Pathian nih ke cu lam a kan sil piak ko rua tin ka ruah ka ruah ning aw. CC chungtel zong an lung ai rual lo i keimah pengtlang nangmah pengtlang timi lungthin an ngeimi hi thlau hna selaw Chin Army Chin ah Chin sin miphun sinak ah pakhat kan si timi biaknak ah pakhat zumhnak ah pakhat kan si timi hi thei hna selaw keimah hngal bu te ral do hna seh timi ka Pathian ah kan duh piak rua ting ka ruah. Tuak kum thong le kum li hrawnghrang hruaitu pawl online chawn bia chimmi tuak lo maw ralbawi sia bawi lo an sia an bia chimmi te do to porhlawtnak lawng ti do si cu. Drone ko ah siseh kan mupi kan drone an ti. Ral kan tuk cuahmah video an seih. Tahchunhnak ah Hakha mupi, Thantlang mupi, Lautu mupi, Zophei mupi tahchunhnak ah Hualngo mupi, Falam mupi, Tidim mupi, CNA mupi. Pakhat le pakhat i zuamcawhnak dawh kan ngei cu. Mah buin kha ralhrang kha ra tei le bang sila zeidah kan lawn ha? Keimah ka ṭhawng cem timi lungthin bik kan rak ngei cu. Kanmah ti um ti lo. Kan dothlennak ah kum li chung ah mu kum thong le kum 20 le kum khat, kum hning, kum thum. Kum thum tiang kha cu keimah timi an ngei lo. Chin hriamtlai timi lungthin, Chin timi na rak ngei. An ngei i hmunkhat te ah kum thum chung ral an do le teinak an hmuh cuahmah ko an hmuh dih ko ta. Kum li hnu in ramdang lei ummi mipi tampi nih khan mi pengtlang cio ah tangka nan van pek hna nan thaw tikah hriamnam zatok a van ngei ve hna ralkap tha zong zatok a van ngei ve hna an van ngei ve tikah Lucifer cu Pathian nih amah changtu ah a ser i a sertu Pathian hngal lo i Pathian a timhpiakmi hngal lo i porhlawtnak lungthin a van ngei bak ahcun buainak chuak i vawlei ah thlak si ko. Cu ve bantukin kan thazaang tlawmpal van ṭhawng diu, ka van ca diu, kan phu a van tam diu i porhlawtnak lungthin kan ngei i kan hriamnam ngeimi hmanh pakhat le pakhat kan zuam caw cu. CC ah pakhat kan si timi kan philh. Pengtlang thazaang kan bau pengtlang ṭhawnnak kan van langhter cu ma i online chungah ram thumnak um in an sia ram Kawlram chungah Laitlang um in sia dothlennak phu zong kan sia supporting kan sia pengtlang pakhat le kan ka van i dirkam cu ma i a donghnak kan tonmi cu hi si ko cu. Le chim duhmi cu atu kan tonmi zong Pathian nih ke cu a kan tontermi si ko rua tiin keimah le kam ka hmuh ni si i lungrualnak kan kalpi khawhnak ding caah le Pathian lo ngaingai i dothlennak ah sullam kanmah thazaang sullam a ngei lo ning le Pathian tel lo kan hriamnam pawl zei a si lo ning hi Pathian nih a kan hmuter i amah tel lo ngaingai i Chin miphun zei kan si lomi le kan lung ai rual lo i dothlennak kan tuahmi he pehtlai in Pathian nih sullam le sullam kan ngei lo zia a kan fianter le a kan hmuter mi si ko rua tiin ka ruah i ka lungdong lo bia kha si. Chinram cu Pathian a kan pekmi si, amah nih a sermi si, kan ram si. Chin miphun cu amah nih min a kan pek. Ti tikah mifim thluak a pek hna i Chin miphun tiah min an sak i Pathian a kan sermi minung ka si, Pathian a kan pekmi kan ram si. Kan ram cu kanmah nih kan ven a hau caah mah kan ram kan ven khawhnak ding ahcun kan lung ai rual lo ahcun ral hman va ralhrang hman va tei u sih law hmailei ah kan mal kanmah kan nawng lai, ṭhutdan kan cu lai, kan mal kanmah suak kan phuat lai, pengtlang lam pengtlang kan do lai. Khakha Pathian a duh lo caah atu tein hin an nun hi i rem hna selaw porhlawtnak ngei loin Chin ah pakhat, miphun ah pakhat, biaknak pakhat an sinak hi hngal hna selaw keimah hngal bu tein kal hna seh tiah duh caah khi cu Pathian he kan kal hi bantuk thil a tuahmi zong si ko lai tiin ka ruah i ka lung dong lo na lung dong ve hlah seh timi ka tuahnak ca chi ka van duhmi hna si. Ka zum kho lo, zeicahtiah raltuk nih a dik lo. Ka chim cu ma ko cu atu ah aw. Ka chim cu ma ko he. Atu teinak kan hmuh nak ding ah cun lungrual zong hau. Ram thumnak ummi zong nih khan nan palnak kan ralkap hna pu hna lo. Ram thumnak ummi pengtlang supporting pawl, supporter pawl nan palnak tampi um ve he nanmah zong piate chim ko ah cu mu. Nan pengtlang cio dawh fak tuk in nan dirkam cu, nan pengtlang cio dawh fak tuk in nan ṭan cu. Zeiruang dah hen buainak chuah? Khavel kha siseh phun ah rak ruat thlang la ti. A chiatnak le rak lak piak la te chin from ka chim lo cu teinak kan hmuh khawhnak ding le vei tu kha pakhat na chia na usih ti mu chim ka duh mi si. Alright, tu zan kan ruah khom cem vel selo thazan tu kan tong than te la. Aviar, God bless you. Have fun, guys. Love you all.